Atención porque reponemos este G-Head, lo teníamos súper agotado en muchos tamaños y muchos pesos, lo hemos traído en número 6, número 1, número 1/0, 2/0, 3/0, 4/0, 5/0, 6/0, en pesos desde los 3 gramos hasta los 15, 20 gramos, ¿vale? Pasaros porque hay un montón de eso que hemos actualizado el stock. Y ya lo veréis que en vez de venderlo así, lo vendemos de forma unitaria, ¿vale? Si queréis comprar solo un anzuelo, podéis conseguirlo. Bien, entrar, Mustad, G-Head, www.rosilures.com.